kasama kini timinda. Wan kan kasama kini BJ nga anak ko tibunyag nga anak na. Good afternoon kata kayo. Ita bukayo norte kat sabi ko mata anita kayo lata ay apo nagpintas di paraangan ni Dr. Adriano Sabado. Idi nakita di picture kasala di jay Ocean's Park. Wow. Di unag na. Iti kadaratan kasi kumaapo na pumpunuta iti interior decoration, exterior kompleto ditan. Anyway, once again, good afternoon kata kayo amin dita kan kasama kata iti pinanawan apo ni Manong Danny Lulukisan ti San Sebastian, makipangri 94 at ito kata kayo apo. Sigapay, atapay pasam dita, sakbay nga kumantatamanan. Good PM Manong June kan Brad John Mark. Pay kablaw man dagiti uminom. Ora nagpudot nga so da Tito Cleto, Tito Edson, Sultan pagipleman jay baby Ken ni Neneng. Kuan keketan dalaunay daytang ang kasagbayan na may sapay nga sunata po. Favorite didakala gobyerno. Ay naading ko numarik na malakuma, tirik-rit na kita nga agdama, nabayag idin na pagpagwapan ka, emaag kansata di ka makadlaw. May sangal daw ngayon ta nagsabat, agkep-akep unay day tiriknag, imat matsyupay day ti pannagnag, tapno mapansin gwapo day tuy langag. Ay naading ko numarik na malakuma, tirik-rit na kita nga agdama, nabayag idin na pagpagwapon ka, emaag kansata di ka makadlaw. Tuwit-tuwit, ay palso-palsuit, ayat ko anasamit, ken ading ko at tumutwit-tuwit. O ading ko, awan neten patong mo, tabarandilyas na pyesan ading ko. Awan. Makaya ta lang. Ay naading ko numarik ng lakuma, tirik-rik na kita nga agdama, nabayag idin na pagpagwapan ka, emaag kansata di ka makadlaw. Siya man sige boys na. May sangal daw ngayon ta nagsabat, agkeba-keba unay day tiriknag, imat matsyupay day ti panagnag, tapno mapansin gwapo day tuy langag. Tuwit-tuwit, ay palso-palsuit, ayat ko anasamit, ken ading ko at tumutwit-tuwit. O ading ko, awan neten patong mo, tabarandilyas na pyesan ading ko. Tuwit-tuwit, ay palso-palsuit, ayat ko anasamit, ken ading ko at tumutwit-tuwit. O ading ko, awan neten patong mo, tabarandilyas na pyesan ading ko. O ading ko, awan neten patong mo, tabarandilyas na pyesan ading ko. Danak di tunggal alaw, oray painutawanan, iti naglabasen, di munto kunaen, amalipatan ka, ikat tungpal tanem. Kanayon nga at kanyak, timpay dulin mo nga ayat, nga impaay
pabiyaga. Uray mo may sa akto. Anak, mas pasama ka niya mo. Analami sa abang kay, di muntu ko na amalipatan ka, ingat tong paltanen. Malipatan ko nato'y puso, uray awan kato'y na di tunggal agaw, uray pa'y nutawenen iti naglabasen, di muntu ko naen amalipatan ka, ingat tupaltanen. Kanayong naagtakaya, itimpay tulin mo nga ayat, nga impaay mo apagbiyaga. Uray na may sa agtupayen, analamis abangkay, di muntu kunaen, amalipatan ka, ingat tong paltanen. Di muntu kunaen, apalipatan ka, ingat tong paltanen. May sabi po nga sunata, tingkam irugnoy kada kayo amin, kat especially apo kini Manong Rod Kayaban, iti DENR, kunana, kunami, para keng kakuyang, sabi ko mata na saya, ti panagkapkapem, ti sirsirog, ti kay kayo dita, ayan, dita DENR, nga Rod. Ismandak sa nagkunaen, anagasata, den naken ka, ket agdadagsen ka, umalantu kada ta, dagiti anak ta, abinukel ni aya, dalaway ti masakbayan da, ket uray payawan kwartata, nulakit di agpinpin at hekta agwaras tut ayati anak ta, ketunggal makariingak luluat ragsak at kanyak kunang tu nagsya naragsak na panagbiag kaknulang day di kalman man nagibarkadaan jak makatakden sugal minalasak tantantada kakaden nagmantari pato kanya nang tedpiksa amamaliw tilangag ket uray payawan kwartata nulakit di agpinpin atagta agwaras tut ayati anak ta ketunggal makariingag luluat ragsak at kanya kunang tu nagsya naragsak na panagbiag kung napay ti barata katulusan ka natipkerta adwa na siya atak to nga ama amin ket numang rugi awan lati awan inton diyak bayag darway ton ti panagbiag ket uray payawan kwartata nulakit di agpinpin at hekta agwaras tut ayati anak ta
Ketunggal makariingat luluat ragsagad na kanyak kunang tunag siya naragsak apa niya bakit kung sikat silaw di pagdaanan amin na dakaniyam ikarik asiksik halang pero kinyo tiragsak yo ket ikutan yo darigatek sol-solo ket mga sawa kayo ket uray pa'y awan kwartata nulakit di at pinpin at tagta agwaras tut ayati ang nagta ket tunggal makariingat luluat ragsagad at kanyak kunang tunag siya naragsak apa nagbiyan Okay, that's it. Apo, dagiti sonata ng Ilocano talaga mga makaparayaw nga kung kunata sa balila ang iti maited na iti pagpagita yung Ilocano matlaan. Kas lang ay maika natin stress. Kahit kuna natin ito'y Apo Mixlr. Hello, Cubs of June and Balong listening from Naiya 2. Waiting for my flight 5:20 p.m. Kuna na ni Cubs at Kathy Cabal kat Apo, sabi ko mata safety trip mo Cubs at Kathy kat once again, manipod iti Barangay Villa Carmen kat agyaman kami iti nagbalin nga outcome iti programa tayo nga panagsasarak, panagraragsak sa Villa Carmen. Talagamot nga nagsiyaat. Kapukin kakapsat Kathy, kat pimintas dayta, kan siyempre katagitimot at mga membros iti For Negative Production Incorporated nga talagamot nga hang agsarsarday nga mamang tatitulong, katagiti pada tayo Apo nga Ilocano dito'y Isabela. Kan naibasag na tayo nga mulitig man na Apo, dagiti nagbalin nga paset iti For Decade Duo first acquaintance, dagiti nagdonate Apo para iti Mission Me, Optical, Dental, kan dagiti libre nga po case. We have Omar and Aisha Khan, the FTDHK chapter headed by Angela Agual and Joel Tomas. Ken, siyempre, Kapsat Kathy Cabal Salvador, Mrs. Aileen Flora, Miss Leishi, Manang Virgie Domingo, Mrs. Darlene Khan, Kini Fatima Khan, kan Adupay, kat sino pwede kajaya? Agitata na yun. And of course, the Cabal ARCH with Elisa and Danny as administrator and operator. Josephine Cabal ARCH with Jose as administrator operator. And Tabili ARCH with Arman and Kathy admin and operator. Raza ARCH with Ruth and Basil as admin and operator. Rambo ARCH with Cynthia as administrator and operator. Kavan AFHA with Susan and Jerry admin and operator. And Gina Togade AFHA and Janelle Salum AFHA. Dagiti Apo ti kang runaan nga nangtad ka dagiti dumabog at hantangan pabalikasan dagiti naitad da Apo nga tulong iti For Decade Duo nga road itultuloy mo ti pumasa ka dagiti pang plaaw. Mainit na tanghali mga kuya, pabati naman po kami dito sa Shinetech Auto Spy Santiago City. Play na rin po ng kantang Utang, Thanks and More Power from Mr. Pogi. Wow. Isang kasinungalingan. Naimangal daw niyo manong kablak man nagiti ipagko iso the grace ni Pusa Ruby. Ken ate anak ko, ken lakay ko para kasi manong jay 7 inches. Ang pumalagip ko man no 5:20 pa iti flight ni Kabsat kasi dinabayag pa iso ng agure di jay na iya to. Di pa ikat. O ano pa ngayon? Datakag tugtugawante sakit ubo mo. Sakit ubo di tanton sa kanto pinagatidug ti flight aka mangkita ka ti beauty salon di tan ta medyo agpakule ka man ti buhok nagpa-nail polish ka while waiting for your flight. Pag kumano di ni Kabsat nga Adeline ken ni Madeline ta talaga nga Adeline Lin na. Ate
punta muna tayo doon. Kunada ko mamata ganyan. Ati maliwliwa ka kumon o ditada sibay mo. Anyway, bon voyage keng ka. Kasabi ko mata, apo, amug lang arod. Nakasagana ni Kabsa Ronald Di Jaya, nakadigosan. Isong asapsapaam di agawid. Anapin, nagkita doon mga pangablaaw? Naibagal daw yung wanang June, kaya na ating John Mark, kaya ko man nga kanta nyo, jay kanta nga na pauluan nga, Lead Me Lord, atoy nga kanta kat imbag lang nga, makaliw-liwa, iti naibating nga pamilya, ni Edna Contawe, gidating nagdetroye Hong Kong, ta inala isonon ni Apo from Nora Sarmiento, iti Barangay Salvador, Santiago City. Oy, condolence po sa family ni Ate Edna Contawe. Medyo nasakit tinakom, dito nga nabasak at ano da Jason nata nga i-request na balong? Lead Me Lord ka no? Lead Me Lord, kat mayan nato blaunay, dito'y panawan ta itatay labigat po, ay tatangag malam, iti Palm Sunday kung kunada, kat dagiti nakimisan, nagimisa itatay bigatan nga kayawit ti palaspas, ay kat rumbang lang ako nga pantay nga rod kat nalpas kami matatay bigatan kat sika nga balong di ka napan ni ading ulang tinapan Numalam bagam simba kami sino ka tom kinapandaman nagsisimba amin ng sigalatihaan na nakaturog kapay kadone apong ko. Lead Me Lord kano iti kayat nga mga gan kanyata kat ang konsapay na kita mo dahil no barbaric Lead Me Lord Lead Me Lord. Oh. Awan sa amin. Kitaan taman. May dati pa na dito eh. Testing mo. Anyway, katagit yun na panawan.